Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Du, ik wull mal fragen, kann ik wat utlehnen? So, Helmut, segg mal. Weet ik ok nich. Also hier heff ik, dat schall Helmut weten, wat ik dor. Ja, he hett ja immer en Fründin hebben wullt, nich? Un denn heff ik em hier bi de Buernbörs heff ik em anmellt. Ja, du weetst doch nich, wat du dor inschrieven schasst. Dor will ik mal kieken. Kiek mal, dor is schon een. Dor is al woller een, du. Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Schönen eersten Wiehnachtsdag. Moin ok so, nich? Evenso, Helmut, Helmut. Ah, kiek an, bist du dorbi? Jo, wi hebbt di mal, jo, wi hebbt di mal anmellt dor. Kiek mal, dor is dien Bild, nich? Kannst dat sehn? Mit de Kornflasch an Enn, ne? Von dat Fest dor. Dor heff ik ok rinsett. Bi de Buernbörs. Schall ja wat von Buernhoff ween, nich? Un denn, pass op, nu ganz potent. Kiek an, wenn du dor rop drücken deist. Nee, wie heet dat jetzt? Nee, kiek mal, de is ja ok niedlich, ne? Wie, düsse dor is niedlich? Ja. Dat hest hinschreven, oder? Ja. De mutt, oh, kiek, oh, ja. De is veel to jung för di, Mann. De is wiss to jung. Ah, wi mööt wieder kieken, dat is doch nix för di. Töv. Ja. De. Nee, dat is en Mann. Nee, dat is en Mann, jo. Wat is mit Nimm doch düsse dor. Nee, Helmut. Hier, düsse villicht, hier. Düsse? Ja, maak mal hoger rop. Kiek mal. Kiek mal. Wat? Ja, Helmut, de kannst du mal för mi hier. Denn büst du nich immer so alleen, nich? Ja, schriev mal. An Wiehnachten mag dat ja nich. An Wiehnachten mag dat, dat du immer alleen büst. Ja, ja, dat is ok nich goot. Un Mann alleen is nich goot. Nee, dat is nich goot. Schall ik noch mal wat hinschrieven? Schriev mal hin hier. So. Wie heet se dor? Segg an. Ah, dat is de Nickenamen, ne? Hest du mi ja vertellt. Dat is nich de Dat seggt man so, dat seggt man so. Du giffst di Naams, as du wüllt, nich? Du weetst nie, wer dat is. So. Goot, also, leve Emma Schlank. So. Ja. Wie weer Wiehnachten? Bi mi weer Wiehnachten schöön. Wiehnachten. Schöön. Ik weer tosamen bi mien Fründ. Dat kann man ja so seggen, ne? Ja, dat is. Ja. Ja. Bi mien Fründ. Ja. Wie geiht di dat? Wie geiht di dat? Villicht, wat se to Wiehnachten kregen hett? Ja, ja, mutt man ja, ne? Ja. Wat hest kregen, ja. Hest kregen. Weg? Schicken? Jo. Schall ik afschicken? Ja, schick mal af. Tosamen bi mien Fründ. Jo, dat passt. Jo. So, nu mööt wi töven, dat se torüchschickt. Jo. Ach so, aver jetzt hett se dat kregen. Jo, se kriggt dat nu un denn mööt wi töven, dat se denn 'ne Antwoort gifft. Ah, okay, okay, ja, goot, okay, goot. Denn töv wi. Un, hett se schon torüchschreven? Nee, nee, kiek mal dor, du kannst dat sehn. Dor kummt dat denn hier, hest du schreven. Un denn sühst du dor, wenn dor de Pfeil na dor is, denn kummt dat torüch. Un wenn du dor kiekst, denn kannst du jüst sehn, of se wat schrievt. Noch schrievt se gor nich. Noch schrievt se gor nich. Nee, töven. Wat is dat denn för een, ne? Geduld bruukst nich. Ah, okay. Goot, töv wi. Oh, is ja lecker spannend, nich?